Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Langsung kemauan kita akan belajar bareng surogan ya. Sinimak para kiai kula santri mangke nak menawa ada kesalahan dalam segi makna, segi bahasa atau segi takrib, nanti bisa kita bahas tuntas di season yang kedua. Karena surogan sinimak para ustaz dan para kiai. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'alamtu hadzal kitab min jami'il asatidatina wa masaihina. Belajar kami ini kitab dari beberapa guru dan beberapa masyayikh. Endingnya nanti sampai Syekh Mahfud At-Turmusi. Sebelumnya saya sampaikan dulu tradisi atau sanad dulu biar nanti kita tahu ya, dan kita mantap, paling tidak kita mendapatkan keberkahan guru-guru kita. Amin, Allahumma amin. Untuk jalur yang paling dekat dulu yaitu Mbah Ghazali Karangasem yang asalnya adalah Gandri, akhirnya iqomah atau mungkin di Karangasem. Ini adalah santri terakhirnya Mbah Hasyim Asy'ari. Walaupun beliau sudah di Karangasem, menetap di Karangasem, tetapi setiap Jumat dan Selasa pagi menyempatkan ngaji di Gandri. Mbah Ghazali dari Mbah Hasyim Asy'ari dari Syekh Mahfud At-Turmusi, dan kedua dari jalur Mbah Kiai Abdurrahim Ahmad. Mbah Ahmad juga salah satu santri Mbah Hasyim. Bahkan menurut penuturan beliau, Mbah Hasyim itu setiap habis maghrib selalu rutinan membaca Fathul Qorib. Setelah khatam diulangi dari awal sampai beliau kembali ke pengayunan misalnya Allah alias itu. Ini rutinitas Mbah Hasyim Asy'ari setiap habis maghrib. Jalur ketiga yaitu dari guru kelas saya, Pak Mundir. Pak Mundir ini aslinya Brebes. Beliau santri Mbah Humaydi Naruan, Pak Bene Gus Bahak. Mbah Humaydi santri dari Mbah Zubair dari Mbah Wakih Mas Kumambang yang ada di Sedayu Gresik. Dan alhamdulillah saya sudah pernah ziarah dan tawasul di makamnya Mbah Wakih Mas Kumambang. Beliau adalah teman sekaligus adik santrinya Mbah Hasyim, dan keduanya adalah murid Syekhona Khalil Bangkalan dan sekaligus muridnya Syekh Mahfud At-Turmusi. Dan dari jalur Gandri saya pernah ngaji di Gandri, yaitu dari Mbah Zalan dari Mbah Ghazali dari Mbah Hasyim. Ini sanad yang istilahnya kalau kita ngaji itu namanya nazil. Kalau Mbah Ghazali kan ali, langsung sanad yang tinggi karena langsung Mbah Ghazali Mbah Hasyim. Kalau Mbah Zalan muridnya Mbah Ghazali muridnya Mbah Hasyim. Ini dari jalur dari Gandri ketika saya kecil ikut ngaji di Gandri. Itu transmisi kami kitab Fathul Qorib. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suma jami'in asatidatina wa masyayikhina wa liman muhaqqin alaina
nakhusu khususan ila arwahi jami'il masyayikh minhum Bashim Asy'ari, bahwa Hasbullah, Mbah Bisri Samsuri, Mbah Maksud, Mbah Zawi, wa jami'il muassis Nahdlatul Ulama. Al-Fatihah. Ya na'budu wa nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi, kelawan nyebut asmane Allah. Ar-Rahmani, zat kang welas asih dunya akhirat. Allah adalah Maha Pengasih dan Penyayang. Tentunya kasih dan sayangnya Allah ini tidak dikhususkan untuk yang iman dan Islam saja ketika di dunia, bahkan orang kafir, hewan pun, bahkan hewan yang melata pun mendapat sifat rahmannya Allah. Bahkan ketika anak harimau, yang kita tahu harimau adalah raja hutan, tidak akan tega untuk menerkam anaknya sendiri. Ini adalah ketempelan atau mendapat sifat rahmannya Allah. Tak siapapun, jadi yang di dunia ini yang mendapatkan sifat rahman, mulai dari kita sampai kafir, sampai hewan-hewan yang mulai besar, mulai gajah sampai hewan yang melata dan merayap, akan mendapat kebahagiaan sifat rahmannya Allah. Itu hanya peskot satu, mestinya 100, diberikan satu di dunia. Mulai Nabi Adam sampai nanti dunia berakhir akan mendapatkan rahmannya Allah. Bahkan kita pun ya, bisa dengan sehatnya kita kesana kemari dan dicukupi segala kebutuhan kita, apapun yang kita inginkan pasti akan terkabul kalau kita mau berdoa. Itu adalah salah satu sifat rahmannya Allah yang begitu luas. Ar-Rahimi, tur dan kang welas asih akhirat bloko atau akhirat tok. Kalau ini khusus bagi kita umat Islam yang iman atau mukmin, khusus bagi kita. Ini berapa jumlahnya? 99. Nanti kita nikmati, kita rasakan ketika kita sudah di surga. Siapa orang Islam? Ya semua orang Islam, tidak terkecuali yang maksiat atau yang fasik. Suatu ketika pun akan dimasukkan surganya Allah. Ini saking lumane, saking murahe Allah, ya. Murah. Kita nanti punya semacam simpanan atau celengan 99 khusus untuk kita. Bisa kita bayangkan dan bisa kita kita andai kita di surga itu kenikmatannya gimana. Wong satu saja di dunia sudah begini ya, nikmatnya itu, tanpa kita harus beli ya, air atau macam-macam kebutuhan kita sudah tercukupi. Kok nanti itu ada 99 tentunya sudah bisa kita bayangkan nikmat itu akan agung. Qala dawuh sapa as-saihu sapa Syekh al-Imamu, nyatane imam al-alim kang alim itu pinter, al-alamatu kang banget alime. Nah alim itu biasa mungkin satu fan ya, satu istilahnya satu prodi lah ya. Tapi al-alamah itu sudah membidangi semua fan ya. Al-alim, al-alamah. Kalau dalam ilmu agama mungkin kita tahu ada spesialis ahli gramatika, ada spesialis ahli fikih, ada spesialis ahli
tafsir dan seterusnya. Tidak al-alamah ini adalah sudah membidangi segala macam ilmu. Samsudin rupane Syekh Samsudin, boten Mastin ini Syekh Samsudin. Abu Abdullah Muhammad bin Qasim As-Syafi'i. Syekh Samsudin ini beliau lahir di Gaza, Palestina sekitar tahun 859 Hijriah. Ini Syekh Samsudin, apa yang lebih populer, lebih viral, lebih terkenal itu adalah sebutannya adalah Syekh Qasim Al-Ghuza, Qasim Al-Ghuzi, ya terserah orang jeneng ajam. Ketika ajam itu kita ya bebas untuk membaca, ya. Bisa namanya Syekh Abdul Qadir Jilani, oke, Jailani juga oke. Yang penting kita tahu karena itu nama-nama ajam. As-Syafi'i kang bangsa Syafi'i madhabi. Madhab itu ada 4, kita tahu bersama. Yang paling sepuh yaitu madhabnya Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, dan terakhir Imam Ahmad bin Hanbal. Nah, mayoritas orang Indonesia hampir 98 kata peneliti itu mengikuti madhab Syafi'i karena lebih tawasud, lebih toleran, dan lebih adaptasi dengan lingkungan. Itu alasan mengapa kita memilih madhabnya Imam Syafi'i. Perbedaannya apa? Tentunya kita tahu kalau Imam Abu Hanifah ini lebih mengedepankan penalaran atau rasio, atau bahasa orang luar mengatakan itu ru'yah atau ra'yu, ya, pendapat. Kalau Imam Malik ini lebih pada teks Al-Quran dan hadis. Ini cara istinbatnya. Jadi hampir meligi Quran hadis. Imam Malik ini punya karangan yang populer namanya kitab Al-Muwatta. Ini yang masyhur. Berikutnya yang ketiga Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ini tengah-tengah, menggabungkan antara metode ijtihadnya Imam Abu Hanifah serta metode ijtihadnya Imam Malik. Jadi mengkolaborasi di antara keduanya, menggabungkan. Ini enjoynya Imam Syafi'i. Dan Imam Syafi'i ini kalau ijtihad beliau ini melihat lingkungan, ya. Kalau di Baghdad gini, kalau di Mesir gini, maka akhirnya munculnya kaul qadim dan kaul jadid. Ini yang masyhur. Karangan beliau yang terkenal Al-Um ini kitab induk. Yang terakhir Imam Ahmad bin Hanbal, ini yang menjadi ikon dari orang-orang Salafi dan orang-orang Wahabi. Katanya mau tidak mau mereka walaupun tidak bermadhab, tapi secara manhajnya, secara fikihnya ini menganut madhabnya Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal ini secara istinbatnya menggunakan sama seperti Imam Malik, Al-Quran, hadis. Beliau punya karangan yang populer, yang terkenal, yaitu namanya Musnad Ahmad. Ini sekedar singkat biografi Mazahibul Arba'ah. Nanti bisa kalian cek dan lihat di buku-buku atau di kitab atau di media massa. Pagomada muga-muga ngeloberi utawa ngebak-ngebaki hu ensek sapa Allahu Gusti Allah. Allahu sapa Gusti Allah. Birahmatihi kelawan kawelasane Allah. Waridwanihi lan ridane Allah. Amin. Alhamdulillah sekabehane puji iku lillahi kagungane Allah. Tabarukan krana ngalap barokah. Barokah iku ziyadatul khair, tambah keapiane. Tabarukan krana ngalap barokah bi Fatihatil Kitabi, kelawan permulaane utawa kawitane Al-Qur'an.
bacanya Al-Quran surat Al-Fatihah kalau kita lihat di Mushaf Utsmani. Kalau Mushaf Ali yaitu bisa kalian lihat di TV apa itu yang ditaruh di surat awal surat Al-Quran itu bukan surat Al-Fatihah, kelihatannya ada surat At-Taubah atau apa ini di channel TV-nya itu biasanya dibaca ya kalau Mushaf Ali. Li'annaha krono sak temene Fatihatul Kitab iku ibtida'u kulli amrin, iku kawitane saben-saben perkara. Sifate amr dibalin kang anduweni gati ku bagus, dibalin kang anduweni bagus. Wa khatimatun lan dadi wa khatimatu kulli du'ain lan dadi pungkasane saben-saben doa. Sifate doa mujabin kang disembadani. Alhamdulillah adalah permulaan kita berdoa dan akhir ketika berdoa. Karena apa? Menurut sebuah hadis, doa itu tidak akan diijabahi kecuali muji dulu dengan Allah dan membaca sholawat kepada Nabi. Nanti diakhiri juga begitu. Begitu gimana? Membaca sholawat dan membaca Alhamdulillah itu adalah kunci atau password daripada doa. Wa akhiru da'wal mu'minina lan akhire dongae pira-pira wong mukmin bil jannati ing dalem swarga dari tawabi kang dadi desa ganjaran, dari sawabi desa ganjaran. Ahmadu muji sapa ingsun hu ing Allah anwafaqa artiyan to paring pitulungan sapa Allah man ing wong Sulaiman aroda kang ngarepake sapa man aroda kang ngarepake sapa man ngarepake min ibadihi saking pira-pira kawulane Allah, min ibadihi saking pira-pira kawulane Allah, litafaqquhi ay tafahum krana mahami, litafaqquhi krana mahami bidini ing dalem masalah agama. Ala wafaqa muradihi ing atase nacoki kersane Allah, ing atase nacoki kersane Allah. Wa usolli lan nyunake tambahi rahmat takzim, wa usallinu lan nyuwunake tambahi keselamatan ala afdholi khalqihi ing atase utama-utamane pira-pira makhluk. Muhammadin nyatane Kanjeng Nabi Muhammad Sayyidil Mursalina kang dadi gustine, kang dadi bendarane pira-pira utusan. Al-Qaili kang dawuh ngeten, man utawi sapane wong iku yurid ngersakake sapa Allahu Gusti Allah, ngersakake bihi kelawan man khairon ing kebagusan, yufakih mongko mahamake agama, yufakih mongko mahamake agama sapa Allah hu ing man, yufakih mahamake hu ing man fid dini ing dalem masalah agama. Wa ala alihi
lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi Muhammad wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi Muhammad muddata zakirin ing dalem semangsane ilinge wong kang padha eling ing dalem semangsane ilinge wong kang padha eling wasahwil ghafilina lan laline pira-pira wong kang lali. Sholawat salam tercurah kehadiran Nabi Agung, Nabi yang menjadi uswah dan menjadi penolong kita. Bahkan tidak hanya di akhirat saja, di dunia pun ya, juga menjadi syafi' buat kita. Dengan bacaan sholawat, insya Allah apapun yang kita inginkan pasti terkabul. Ini tidak lagi insya Allah, sudah pasti. Saya pernah mendengarkan sebuah cerita, ada anaknya Perdana Menteri Arab Saudi. Di sana ada, kita tahu negaranya adalah negara model tidak demokrasi ya, tidak seperti Indonesia, tidak seperti Cina, tapi negara kerajaan dan menganut satu-satunya mazhab yang sah untuk negara situ adalah Wahabi. Mereka tidak percaya dengan tawasul, apalagi kepada orang biasa, orang soleh. Tidak percaya kepada Nabi aja tidak percaya. Ini orang Wahabi. Suatu ketika putranya yang mungkin seusia kelas SD kelas 4 kalau di Indonesia menderita sakit. Sakit ini ada di kepala. Dia seorang Perdana Menteri mempunyai putra, jelas bingung. Semua dokter pribadi didatangkan, sudah tidak sanggup. Dokter kerajaan didatangkan, angkat tangan. Akhirnya dia dirujuk ke Amerika. Ini cerita nyata, bukan fiktif atau fiksi, nyoto. Akhirnya oleh dokter disarankan harus operasi. Bocah sakmono kudu operasi sing tegel saka wong tuwa. Akhirnya bingung, sudah ditentukan tanggalnya, nanti sudah harus mungkin dikasih waktu 1 bulan atau berapa. Setelah pulang lagi ke Arab, dia pun tawaf, karena orang Wahabi tidak mungkin ziarah memang Nabi. Di tengah-tengah tawaf itu ketemu dengan salah satu wali atau orang soleh lah. Ditanya, kok kelihatannya susah, ada apa? Dia menjelaskan kalau putranya ini sedang sakit tumor, mau tidak mau harus operasi. Pilihannya hanya 2, kalau tidak berhasil gagal. Kalau gagal taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal karim. Akhirnya oleh orang soleh, kamu kok bingung dong? Kamu kan orang Arab, di sini itu dekat dengan kesariannya Nabi Muhammad. Enggak usah jauh-jauh ke Singapura atau ke Amerika, langsung saja nanti jenengan ziarah nih pesariane Kanjeng Nabi. Wis ziarah niati tawasul, muga-muga putrane dipun paringi tombo. Akhirnya disuruh ziarah, dan nanti kalau ada apa-apa di seputar cungkup atau di sekitar makbaronya Nabi, nanti diambil, bisa dioles-oleskan ke kepalanya yang sakit. Ini secara dokter tidak masuk akal, ini jelas. Lantas dia pun melaksanakan saran dari orang soleh ini. Lantas dia ini ziarah menuju ke Madinah, pesariannya Kanjeng Nabi. Di situ ziarah secukupnya, tengok-tengok cari sesuatu, mungkin kalau ada apa akan dibawa pulang dibungkus plastik untuk obat anaknya yang ada di rumah. Akhirnya setelah kebingungan beberapa saat, menemukan hanya
istilah wong Jawa sawang sing rupane putih. Mbah bahasa Indonesiane apa ya sawang putih. Diambil, dimasukkan plastik, dibawa pulang. Dengan berharap-harap cemas, sesampai di rumah melihat anaknya di kamarnya masih tidur terlelap, dia menangis dengan meneteskan air mata, enggak tega. Bocah sakmene kok wis nandang loro sing kaya ngene. Akhirnya dengan doa bismillah dan tawasul kepada Nabi, maka sawang tadi diusap-usapkan ke kepalanya anak yang sedang terlelap tadi. Ya. Besok paginya mungkin setelah subuh ya, anak ini yang biasanya ini susah cenderung terus, ini sudah bocah ini lincak-lincak dolanan, suwenenge pol. Ditakoi bapake, nang kowe kok wis bungae kene nang, Pak kula pun penting awakku, kepalaku wis enteng, ringan sekali lho. Mosok nang, akhirnya dicekkan oleh dokter pribadi karena seorang Perdana Menteri. Ketika dicek oleh Perdana Menteri, apa yang terjadi? Keajaiban itu muncul. Menurut hasil tes laboratorium dan ronsen ya, tidak ditemukan tumor lagi. Ini kehebatannya siapa ini? Nabi Muhammad SAW itu sampai segitunya. Ini baru sawangnya ya. Ini yang cerita Kiai Taifur Mawardi dari Purworejo, karena beliau bertahun-tahun mungkin di Nusaifah di Abuya. Ini saya tawarkan dulu ya. Ini banyak ceritanya atau langsung ngaji? Banyak ceritanya, ya. Ini yang pertama kehebatan sholawat. Kalau ngaji semua kiai syukur moco lah saya iso kabeh. Penting itu adalah mungkin ada sesuatu yang tidak ditemukan di di laut, kadang ditemukan di kali. Nah saya ini kali ya. Sampai kan segoro aku nak menawa jadi iwak lele. Iwak lele kan gak ono segoro. Senajan ning segoro macam-macam iwak wis ono. Yang kedua juga dari Kiai Taifur Mawardi Purworejo, ada seorang pemuda ya, seorang pemuda biasa masih berjaga. Dia ini kepingin menjadi orang sukses, setidaknya menjadi menantunya raja, karena bapaknya bukan raja. Sudah logis untuk punya cita-cita ya. Cita-cita harus tinggi bintang Surya yang ada di langit ya. Lumrah dan wajar. Akhirnya dia menemui gurunya. Kalau kamu punya cita-cita harus berani perkoso. Tidak mungkin sesuatu kenikmatan itu diberikan dengan percuma atau dengan ringan. Wis pokoke kowe salat angger bengi. Mbah aja kok hitungi rakaate bariku nyuwun apa sing mbok butuhke. Nggih, Kyai. Akhirnya sudah beberapa bulan soal meneh. Ning gone Kyai mbok akoni sudah. Wis saiki nang maro pasar, takoko sapa sing anake wong sugih, sing ayune wong sak negara iki. Siap Kyai pangestune. Akhirnya budal sak nom iki. Tanya di pasar. Mulai pedagang kelontong Pak tanya. Di sini itu yang kaya, yang mempunyai anak cantik siapa? Ya raja. Tanya. Iya Pak. Sak pasar menjadi ijeh ugu canomu mulai bakul sing sanduk gede nenggone ruko sampai nenggone pedagang sing dodol gablok turun pasan gandri dodol lurah-lurah takoki kabeh jawabane padha. Ya iku apa? Anake raja kebetulan punya putri cantik. Akhirnya nekat tanpa pikir panjang sowan ke raja. Ya kita tahu protokol di kerajaan itu tidak seperti ketemu kita gampang. Kalau angger ning omah angel ketemu nani. Di sana dihadap oleh pas pampres. Kita tahu ya SBY ketika di Gondan tahu pirawe roh tok ngono nggih sampai nyenggol wae ora lho nggih. Saking ketate nggih. Ini juga sama, dihadap oleh
pengawal khusus raja, bahkan ditolak, kamu gembel mau kemana, saya mau ketemu raja, pokoknya saya harus bisa menemui raja, ada hal penting. Akhirnya gegeran di luar dengan dengan pengawalnya. Akhirnya geger itu didengar raja, akhirnya raja keluar. Ada apa kok rame-rame di luar? Ini raja, ada seorang gembel yang mau menemui jenengan. Coba-coba suruh sini aja. Akhirnya pemuda ini bertemu raja. Saking apa? Saking yakinnya kamu nekati. Ada keperluan apa? Kamu kok bersikeras menemui saya? Sang raja, saya akan meminang putri tuan, putri Paduka. Nah, meminang putriku, kamu siapa? Yang menceritakan dia, saya ini. Akhirnya nggak bisa, kamu saya tolak. Nggak level, nggak kelas. Coro saiki, coro gebet, uga gorgonanmu. Coro pikir ya tak kufu lah. Manuk empret kok kepengen manuk sing larang, coro ngono. Wis akhirnya mulai tapi ra putus asa, metuhi kiai ini meneh. Mbah, lho kok rene nek nggih, Mbah. Ana apa neh? Kula pun saged kepanggih raja. Lah iya wis ketemu san piye. Tapi Mbah kula ditolak, Mbah. Yo tak kandhani, lakoni terus salatmu. Aja putus asa. Sampai kapan-kapan nek wis mbok lakoni sekira suwe rene nek. Nggih, Mbah. Akhire dilakoni tenan. Singkat cerita, sampai beberapa bulan sowan lagi dan diijazahi mungkin apa gitu, disuruh baca. Akhirnya dibaca, akhirnya kembali ke raja karena sudah mungkin janjian nanti atau apa gitu, langsung ketemu raja. Ini agak mudah, tidak seperti proses awal ketemu raja. Rajanya bilang gini, sekarang kalau kamu sudah bersikeras pengen menikahi anak saya, gampang, bawa emas sebesar sapi. Apa Tuan Raja? Emas sebesar sapi. Kalau kamu bisa, nanti tak ambil menantu. Siap, siap. 86 terus sanggup, langsung sumber ngepol. Tak kok moro pasar meneh mubeng. Tak kok mubeng. Emas niku sing wonten pundi, Pak? Emas niku bakul emas. Kok tak kok ning gone bakul iku. Akhire tawakok kabeh sampai bakul-bakul jawabane padha. Dilalah ana wong tuwa sing dodol iwak. Le, nek kepengin emas, Le. Nggih, Mbah, tapi kula mboten gadah yantra, gampang, Le. Kowe ning kono ning segara. Ning kono iku nggone emas. Kowe nek iso silem ya karepmu golek ana. Nggih, Mbah, siap. Moro ning pinggir segara pisih takok wong belah. Carane ning segara sepundi? Ya kudu numpak kapal. Bingung ini, tewas, saya bingung. Tapi ini nekat. Karena waktu malam yang kaget, lam yang tafik, bersikeras dia ini. Akhirnya pikir-pikir ono sing ngekei saran, salah satu orang nelayan bahwasanya emas itu ada di dasar laut. Akhirnya golek seng, golek tuku wallahu alam, segoro ini siap. Bocah nekate pol, saking nekate, semangate lho nggih. Segoro disiap sampai pirang-pirang dina. Awak tenan salat yo leren. Salah siji dina ana sing takok. Niku karepmu piye nggih? Wong segoro kok mbok sat. Ya ora satno, mbok sakno mbok diesel sak RT ora sat mulai nganggo seng wae. Lah kula badhe golek emas. Delalah Allah menggerakkan hati ikan-ikan yang ada di laut itu merasa resah. Ada ikan yang mungkin di tepian pantai itu lapor raja ini iwak. Tuan raja ada kejadian aneh. Apa no? Ada seorang pemuda yang mencoba untuk menguras air laut. Gimana nanti kalau kita kehabisan air gara-gara dikuras ini? Iwak digawe gemeter Gusti Allah tidak kentekan. Di kentekan apa niku wau? Banyu. Saking optimise bocah nom iki mau. Wis gampang takokono. Kebutuhannya itu apa sehingga kok sampai segitunya? Ditanya seorang pemuda itu lewat iwak dengan bahasa apa wallahu alam. Ditanya dia pengen menggali atau pengen mendapatkan emas sebesar sapi. Lah iwak sing diomongi yo gampang. Sit balik ketemu
ketemu rojo ya bapakan malah bebek malah ramu bebek malah soben koi. Ya saya lanjutkan. Akhirnya ikan yang kecil tadi lapor raja ikan. Apa permintaannya? Pengen mencari emas segede sapi. Gampang. Semua rakyatku, semua mengambil emas sekuat kamu dengan mulut atau dengan apalah. Yang penting apa ini? Yang penting bisa terkumpul emas segede itu. Wong ikan sak gitunya banyaknya ikan, akhirnya tidak ada waktu 1 jam terkumpul emas yang besar malah melebihi sapi. Wis diperekno ning gone pinggir kisik. Ini kehebatannya Cah Nom ini, punya keyakinan yang keras dan tidak mudah dipatahkan. Beda kalau kita orang gagal sebisa video biasanya wis melempem saras alasan semangatnya ini. Akhirnya karena sudah punya emas sekarang dia jual sedikit aja untuk ongkos angkut sampai kerajaan gampang. Sesampai di kerajaan, singkat cerita saja, diaturkan kepada sang raja. Raja pun seketika itu apa itu tak sadar diri, terus kene langsung geblak. Bocah ini tak tolak mentang-mentang iso ngene antrane. Wah, Allah akhirnya sadar karena sudah kalah janji, akhirnya dinikahkan dengan putri raja, akhirnya bisa mendapatkan kekayaan karena dia menantu raja sekaligus putri yang cantik, bisa dinikahi karena semangat. Ya, dalam Imriti tadi sudah saya sitir, wa kullu ma lam yaktakit lam yaktakit. Kalian yang pemuda harus siap mukstuwa ya ngono ya. Tetap siap, optimis ya, itu yakin ya. Apapun pasti bisa kalau kita ini sungguh. Wa ba'du lan ing dalem sause basmalah, hamdalah, sholawat salam. Hadza utawi ikilah kitab iku kitabun kitab fi ghayatil ihtisari ing dalem katoke ringkesan itu terus saiki manuskrip ya, manuskrip fi ghayatil ihtisari ing dalem puncake to katoke ringkesan tahdhibi lan kitab tahdhib. Ghayatul ihtisar itu kitab, nama kitab, tahdhib juga nama kitab. Wadatu nyelehake sapa ingsun alal kitab ing atase kitab al musamma kang disebut, al musamma kang diarani bitakribi kelawan kitab takrib. Itu yang matan kecil itu ya. Nah, itu kitab takrib. Singkat, padat, berisi tentang fikih-fikih yang untuk keseharian. Ini ringkas namanya takrib. Yang ngarang Syekh Abi Suja. Kalau Fathul Gharib adalah Syekh Samsudin tadi. Ya. Tujuannya apa? Yang tafi'ah supaya ngalap manfaat bihi kelawan ikilah kitab sapa al-muhtaju wong kang butuh minal mubtadiina saking pira-pira pemula, minal mubtadiina saking pemula-pemula li furu syariati marang pang-pange syariat atau cabang-cabang syariat wadini lan agama. Waliyatuna lan supaya ana tadrakun ana apa ikilah kitab ana iku wasilatan dadi lantaran linajati marang selamat ingsun, selamat yaumaddini ing dalem dina kiamat. Wa naf'an lan migunani, wa naf'an lan manfaati ibadi marang pira-pira kawulane Allah.
sifate ibad al muslimina kang Islam kabeh. Innahu sak temene Allah iku sami'ud du'ai, iku sami'ud du'ai ibadihi, iku banget midhangete dongae pira-pira kawulane Allah, iku bangete midhangete dongae pira-pira kawulane Allah. Wa qaribun lan parek mujibun tur kang nyembadani. Ini Allah dekat, bahkan lebih dekat daripada apa ini otot urat kita ini. Ini Allah. Wa manang wong kosoda kang nuju utawa kang nejo sapa man ing Allah, la yukhayyabu mongko ora tuna sapa siman. Dewe Allah wa idza sa'ala nalikane takon nyuwun pirsa ka ing panjenengan Muhammad, sapa ibadi pira-pira kawula ingsun, sapa ibadi pira-pira kawula ingsun ani saking ingsun, fa ini mongko sak temene ingsun iku qaribun parek. Wa'lam lan ngerti sapa sira yen annahu sak temene Allah. Wa'lam lan ngerti sapa sira yen annahu sak temene kelakuan iku yujadu ditemu. Yujadu iku ditemu fi nusahi hadal kitab ing dalem sebagiane nashae ikilah kitab, fi ghairi khutbatihi ing dalem liyane khutbah kitab. Sama itu ngarani sapa ingsun ing ikilah kitab tarotan ing dalem ambal sepisan, tarotan ing dalem ambal sepisan bitakti kelawan kitab takrib, wa tarotan lan ing dalem ambal liya bi goyatil ihtisari kelawan kitab goyatul ihtisar. Kitab ini ada dua nama, ada yang menyebut kitab goyatul ihtisar dan ada yang menyebut sebutan kitab takrib. Walidalika mongko krana are mengkono madkur minal sama itu tarutan ditakrib wa tarutan biho yatul ihtisar. Sama itu ngarani sapa ingsun ing ikilah kitab bismaini kelawan jeneng loro, bismaini kelawan aran loro. Ahaduma utawi salah sijine ismain iku Fathul Qorib al-Mujib fi syarhi al-fadhit takrib ing dalem sarae pira-pira lafate takrib. Wasani utawi kang kaping pindho iku al-qaulu dawuh, al-qaulu al-mukhtar iku kitab Qaulul Mukhtar, manane dawuh yang terpilih. Al-qaulu manane dawuh, al-mukhtar kang dipilih. Bisar ke goyatil ihtisar ing dalam sarai kitab goyatul ihtisar. Qala dawuh sapa Saiful Imam Abu Thayyib, qala dawuh sapa Saiful Imam Abu Thayyib, wa yastahiru lan kuncara apa ikilah kitab aidon halimalih bi Abi Sujain kelawan Abi Suja siabil milah kang dadi penerangi to obore agama, siabil milati kang dadi obore agama, wadini lan tegese agama. Sapa Ahmad bin Husain bin Ahmad al-Asbihani, sapa Syekh Ahmad bin Husain bin Ahmad al-Asbihani. Saka muga-muga nyirami Allahu sapa Allah tarahu ing tindak lampahe Syekh Ahmad bin Husain. Saya muga-muga ngesoki sapa Allah ar-rahmata ing rahmat kawelasan waridwanalan karidan, waskanalan manggunake sapa Allah ing Syekh Syihab al-Milah mau a'la farad disil jinani
ing luhur-luhure pira-pira firdose pira-pira swarga. Ing luhur-luhure pira-pira firdose apa iki swarga. Jadi hanya mengupas tentang biografi pengarang ya, Syekh Abu Suja yang sudah masyhur dengan sebutan Syekh Ziyadul Millah. Bismillahirrahmanirrahim, lawan nyebut asmane Allah prologe ngantarane nggih patah untuk poin iki. Bismillahirrahmanirrahim, lawan nyebut asmane Allah Rahmanir Rahim, zat kang welas asih dunya akhirat, Ar-Rahimi tur zat kang welas asih akhirat. Loko abtadi'u ngawiti sapa ingsun kitabi ing ikilah kitab, hadza ya ikilah kitab. Wallahu baru membahas tentang lafaz wallahu ta'ala. Allah itu ismun aran, ismun itu jeneng lidzati marang zat al wajibil wujud kang wajib anane. Allah itu adalah nama yang wajib adanya ya, gak usah jelas-jelas, pokoknya Allah itu ya sing gawe kita. Tunggale ada meja pasti ada tukang ya. Itu kalau nak bingung-bingung bahas tauhid ya kayak Pak Mokles ya juga jadi lagi daripada jeruk-jerukno. Nah, ketika kita didebat dengan masalah tauhid awal kita ales ya, lebih baik kita jagong ngobrol daripada nak pekeh kita layani sampai semalaman sutut tak apa-apa ya, nak pekeh ya. Nah, ini Gusti Allah itu piye ya aja bayangno. Pokoke mukhalafatuhu lil hawa siji ning akidatul awam beda karo makhluk. Pak lha iku ana sing cara wong Wahabi to Salafi mengatakan Allah tengok-tengok ning aras, Pak. Iku ngertine Pak Ibu tok ora ngerti. Ora ngerti apa niku takwile. Ini yang mungkin yang hafal Al-Quran punya masih ingat di surat apa itu? Apa itu? Allahu hafal Quran ya. Ya pokoknya Allah itu bersemayam di. Nah itu gak benar. Itu maksudnya adalah istiwa minggu itu adalah menguasai aras. Tidak tengok-tengok kayak sampean, kayak aku jagong tengok-tengok ning meja iki boten. Yang jelas itu asumsi yang keliru. Dan ada hadis Pak katanya Allah itu setiap sepertiga malam turun dari tadi arah sampai nenggone langit seperti turunnya seorang khotib dari mimbar. Itu bagaimana takwilannya? Ya maksudnya sing medun rahmati dudu dzate Allah, karena Allah itu tidak punya tempat dan tidak punya jisim dan tidak punya apa-apa lah. Nggak usah kita bayangkan, yang jelas Allah itu beda dengan makhluk. Ini yang perlu kita jadikan fondasi. Kok jeru-jeru langsung tinggal rokok, tinggal rokok. Karena dia rokok ya ngopi, dia ngopi nah, enak pol. Dan pakai karepmu, pakai apa debat monggo ya. Nanti dia mau debat kantor itu mungkin nah apa-apa. Ini Allah yang sing wajibul wujud. Contohnya napa? Ya mau meja ana sing gawe. Sing gawe sapa jenenge tukang. Itu jelas. Wong apa wae ku asale ya kok titik ya nggih. Wis iki alhamdulillah. War-Rahmanu utawi sifat Ar-Rahman iku ablagu luwih banget. Luwih balik manane sastra ya. Minar Rahimi tinimbang Ar-Rahim. Alhamdulillah utawi sekabehane puji iku lillahi kagungane Allah. Puji niku wonten sekawan ya. Puji ada 4, puji qadim ala qadim, qadim ala hadis, hadis ala qadim dan hadis ala hadis. Contoh yang paling gampang hadis ala hadis, seorang laki-laki memuji perempuan wayu ngono kan. Nah itu namanya hadis ala hadis. Podo anyare muji perkara anyar. Itu ngono iku biyen dhisik bisa ya. Nah itu mujine perkara anyar ning gone perkara anyar. Sing perkara
atau kita puji Kanjeng Nabi ya. Nah, tadi atau puji sing nomor berikutnya yaitu puji qadim ala hadis, zat yang dahulu memuji zat yang baru. Contohnya Allah memuji-muji Nabi Muhammad wa innaka ala khuluqin azim. Nak sing qadim ala qadim contohnya ya alhamdulillah segala puji milik Allah. Ki Allah muji zate dhewe wis adune. Sing lucu iku awak dhewe muji awak dhewe jenenge apa? Sing oleh iku muji wong liya mau cewek mau melayu nek enggak. Nah itu. Yes, ini puji. Wa utawi alhamdulillah iku as-sana'u pengalem Allah ing atase Allah Ta'ala kalimah luhur sapa Allah. Muji bil jamili kelawan bagus ala jihadi ta'zimi ing atase arah ngegungake. Yang namanya puji adalah mengagungkan Allah, yang harus ini sudah kewajiban kita sebagai hamba untuk mengagungkan Allah. Rabbil alamina kang mengerani, ay malikil alamina tegese ngeratoni sa alam kabeh. Lafat alamina bifat khilami kelawan diwaca fathah lami. Wa utawi alam kama kaya keterangan kola kang dawuh sapa Ibnu Malik, sapa Imam Ibnu Malik sing kagungan kitab Alfiyah yang moncer, bahkan menjadi pelajaran wajib ya di pesantren di Nusantara itu Alfiyah Ibnu Malik. Beliau ada kelahiran mana? Andalus itu ya ekonomi saat ini Spanyol. Di sini negara dari negara Salib, negara Kristiani ya. Biar itu pernah menjadi pusat peradaban Islam di Spanyol. Mungkin ada yang tanya di benak kalian, video kok saya kok hilang belas pertanyaannya. Mesti kayak gitu, saya Spanyol jadi menelurkan orang-orang hebat ya, seorang kiai, seorang doktor, seorang profesor, bahkan sarjana ya. Kok saya ini kok belas itu gimana alasannya? Gampang. Dulu itu Islam masuk di Andalusia atau di Spanyol itu dengan kekerasan, dengan cara menaklukkan, Akhirnya apa? Ketika sudah berakhirnya kekuatan atau kekuasaan rajanya, ya sudah habis. Ini di Andalusia. Beda kalau di Jawa khususnya dan umumnya Nusantara, insya Allah awet ya. Insya Allah awet ila yaumiddin. Karena apa? Islam di Indonesia itu disebarkan dengan cara budaya ya. Ini bedanya. Kalau di Timur Tengah kita kenal dengan sebutan Ziyad bin Tariq ya. Itu panglima terkenal itu, jago dalam menaklukkan negara-negara. Tapi takobbalallah hukum seperti di Spanyol tadi. Kalau dikisahkan tidak awet, kamu jangan khawatir pokoknya ya. Yang masih muda, baik itu yang dari Ibnu atau mungkin dari Ansor, dari TNI, Indonesia itu nyantai dengan Islam aswaja. Cobalah, DITI kurang opo, DITI kurang Kartosuwiryo yang punya punya jargon pengen pendidikan NI-nya Negara Islam Indonesia dan DITI-nya dari Islam Indonesia. Apa yang terjadi? Kalah. Karena apa? Islam itu kalau di Indonesia sudah berdarah daging. Bahkan menurut sebuah cerita ya, Syekh Subakir ketika beliau rawuh di Jawa sampai di Gunung Tidan ketemu dengan siapa itu? Ki Sabdo Palon takok. Kene iku agamane apa sing akeh ngono nyang-nyang utawa apa jenenge wong Jawa ya Hindu. Umpama tak leboni Islam lu bisa ya boleh asalkan dengan kerelaan hati.
ya. Dengan hati. Kalau dengan kekerasan tak jamin, pokoknya nggak akan awet di Indonesia khususnya Jawa. Itu ya. Anda bisa menaklukkan mungkin sebentar, tapi tidak akan bisa lama untuk dimanut oleh orang Jawa. Dan akhirnya perjanjian deal bisa menyebarkan dengan apa ini orang-orang Hindu pada waktu itu dengan catatan masuk Islam dengan kesukaan hati atau rela hati, dan jangan mengganggu atau ngaruh biru tradisi-tradisi yang sudah ada. Ini manhajnya yang diteruskan manhajnya oleh Wali Songo. Ya mungkin di era sekarang efektif tidak, itu belum bahasan lagi. Itu di era awal. Ya. Jadi penyebaran Islam itu seperti itu, dengan sentuhan hati, hati, ya, bukan dengan kekerasan. Ini bedanya menyebarkan Islam yang di arah utara dari satu istiwa. Kalau di sebelah selatannya itu rata-rata dengan damai. Tapi kalau di sebelah utara dari satu istiwa itu biasanya menyebarkan Islam dengan peperangan. Seperti tadi yang beberapa negara-negara yang di sana, di kawasan ya sebagian Afrika dan Timur Tengah itu rata-rata seperti itu. Ismun ya, alam itu ismun aran. Ismu jam'in iku isim jamak khosun kang tertentu biman kelawan wong silaiman yakilu kang duwe akal sapa man. La jam'a kang ora ana jamak iku maujud. La jam'a kang ora ana jamak iku maujud. Jamak iku maujud berarti ya buang beban ya. Wa sa'afi dalbabi iskotul beban. Idil muradu maksud kuwi beban. Wa mufradu kai mufrad lafaz alam iku alamun. Sifat filam kelawan diwaca fathah lami. Mas'alah yopo li annahu krana sak temene alam iku ismun aran amun kang umum lima marang perkara siwallahi kang saliyane Allah. Wal jam'u utawi jamak iku khosun tertentu biman kelawan wong yakilu kang duweni akal sapa man. Wa sallalan muga-muga paring tambah rahmat takdir sapa Allah Gusti Allah. Wa sallamalan muga-muga paring tambah keselamatan sapa Allah ala sayyidina ing atase Gusti kita Muhammadin nakane Kanjeng Nabi Muhammad. Wa utawi Nabi bilhamdi lawan hamzah wa tarkihi lan ninggal hamzah. An nabi iku insanan manusa, sifat insan uti akan diparingi wahyu saka ilahi insan bisyartin kelawan syarat yak malu kang nglakoni di kelawan syarat wa illam yukmar senajan ora diperintah sapa insan bitaklibihi kelawan nyampeake syarat. Iki jenenge nabi ya. Nabi itu adalah mereka yang dikasih wahyu dan wahyu syarat yang untuk dikerjakan itu nabi, ataupun tidak untuk disampaikan ya, singgo awake dhewe ya. Nabi contohnya nabi siapa? Nabi Ses itu nabi ya, tidak sampai. Sesu Rasul kan Nabi ya, sumpah. Sesu Nabi dan Rasul lali mulane. Contohnya Nabi yang hanya Nabi yang mungkin banyak ya. Contohnya Nabi Ibrahim kan tidak termasuk deretan Rasul. Itu Nabi itu dikasih wahyu tapi untuk dirinya sendiri. Kalau Rasul untuk dirinya dan untuk kaumnya. Kalau Nabi Muhammad bahkan untuk sealam kabeh, tidak hanya sebatas orang Arab saja. Bahkan wong diwae ning benua Antartika, kalau mungkin ada orangnya pun sekarang ya,
menawa wis digoni ya termasuk ketatrapan kon ikut kanjeng Nabi. Iki bedane rasul sing dhisik karo kanjeng Nabi. Wa ala sahabatihi lan ing atase sahabate kanjeng Nabi. Lafaz sahabat iku jamu sahibin, iku jamae lafaz sahib. Jamu sahibin Nabi iku jamae lafaz sahibun Nabi. Sahabat itu orang yang pernah bertemu Nabi dan iman dengan kerasulan Nabi. Ini sahabat, walaupun melihatnya hanya sebentar, walau lahdutan. Kemarin kanjeng Nabi apa itu lampah-lampah bapaknya saja papasan itu Nabi Muhammad, kok dia iman sudah disebut sahabat, walaupun tidak sempat halaqah atau tidak sempat apa itu mendapat ilmu beliau, atau mungkin kanjeng Nabi suatu saat mungkin ngasih apa itu dawuhan ini ngrungokno sepisan tok, itu sudah disebut dengan sahabat. Ngono wis alim itu sahabat. Beda karo kita ini wis mulai cilik sampai tua ini orang alim-alim mongko di terus kita ape. Iki bedanya sahabat karo wong saiki ya. Sahabat itu senajan ketemune sak delok tok lah itu terus alim. Kalau tabi'in yaitu generasi kedua, mereka yang tidak pernah berjumpa dengan Nabi tapi bertemu dengan sahabat, ini tabi'in. Contohnya yang masyhur yaitu ceritanya siapa itu? Tabi'in yang beliau rela untuk menggendong ibunya kemanapun. Yang masyhur itu ceritanya sahabat tabi'in namanya siapa itu? Ya Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu suatu ketika Nabi itu pernah dawuhi Umar, "Hei Umar, dalam Nabi, nanti kalau kamu ketemu Uwais Al-Qarni minta didoakan." Uwais, nggih. Sendika. Kanjeng Nabi sedo, ya. Umar urung sampai kanjeng Nabi sedo itu Umar belum ketemu jenenge Uwais Al-Qarni. Ya, sampai Abu Bakar jadi khalifah ya belum bertemu dengan namanya Uwais Al-Qarni, tapi kanjeng Nabi wis ngerti karena Nabi semuanya itu wahyu, ngerti orang wong jenenge Uwais. Kok Umar dikondongakno ta modal Umar itu masyhur wong sing kondang-kondange wong ku Umar bin Khattab. Ya. Sampai malaikat sing nggone kuburan wae dibentak itu nek ana wong hebat iku apa ana itu Umar bin Khattab. Lho ngono iki dikondongakno Uwais Al-Qarni. Ketika Khalifah Umar menjadi tapu pimpinan khalifah yang kedua setelah Abu Bakar menjadi penggantiannya 2 tahun sekian bulan itu ya, Khalifah Umar menjadi khalifah menggantikan Abu Bakar, dia mengadakan tunggal. Terus itu ya berusukan boleh rakyat-rakyatnya sambil mencari-cari siapa yang namanya Uwais Al-Qarni. Dia tidak menampakkan jati dirinya sebagai khalifah. Ini hebatnya Umar, nyamar terus gini. Tanya-tanya Uwais Al-Qarni, ternyata Uwais Al-Qarni itu seorang yang sederhana sekali. Ya. Ada yang mengatakan penjual daging, tapi mulutnya ini tidak henti-hentinya komat kamit baca apa, sholawat, baca Al-Quran. Ya. Tapi ketika jualan ini kok rejo, wis wayahe melayani ibunya mungkin ganti macam-macam ibu melayani nyuapi ibu dia pulang. Ono pembeli akilah itu ditinggal. Saking gantine Uwais Al-Qarni itu merap ibu pembeli antrilah tetap ditinggalkan. Akhirnya Umar tanya kepada santrinya, itu siapa namanya? Ada orang kok kayak gitu. Itu namanya Uwais Al-Qarni. Lantas Umar mendekat, assalamualaikum, waalaikumsalam. Pak, jenengan Uwais Al-Qarni nggih.
dengan sinten kula wong Madinah mboten ngetokno jenenge wis kula tak derek mertamu ning jenengan monggo akhirnya dipersilakan ikut pulang dan menginap di situ pengen menyelidiki apa sih kehebatan atau keistimewaan Uwais Al-Qarni. Ternyata ya, ibunya ini sudah sakit-sakitan ditaruh di tempat yang mungkin tinggi contohnya Bali atau mungkin Ranjang ya, di situ diopeni wayang ganti popoknya diganti terus kok tak cilik bahkan ketika belum begitu sakitnya itu minta ke Mekah haji dilakoni dilayani permintaan ibunya sampai digendong mongko 500 luwih kilo gendong ini ya saking bektine nih ibu ini. Nah, akhirnya Umar tahu ternyata orang ini mempunyai keistimewaan sangat bekti kepada ibunya. Makanya betul ketika Nabi pernah mengutus saya untuk didoakan oleh Uwais Al-Qarni. Iki saking hebate maziahe bekti karo simbok. Umar saja yang sudah masyhur kayak gitu hebatnya disuruh apa ini minta tabarukan doa kepada Uwais Al-Qarni. Intinya Uwais Al-Qarni ini seorang anak yang sangat berbakti kepada ibu. Wasa'ala kalau sudah wa qauluhu ajmain halis kabehane takkidun li sahabatihi naukiti marang sahabate Kanjeng Nabi. Sumanda karo mongko nuli nutur sapa musanifu mbah musonef yen ana sak temene kelakuan ana sak temene mbah musonef mawon musonef tu pengarang mas'ulun iku disuwuni fi tasnifi hadzal mukhtasari ing dalem nganggit ikilah ringkasan atau manuskrip dikaulihi kelawan dawuhe mbah musonef saala jaluk ni ing ingsun sapa badul asdiqa sapa sebagiane pira-pira kanca ingsun lafat asdiqa iku jamu sadiq iku jame lafat sadiq wa qalu ta'ala Allah maaf qalu ta'ala sunat kabido muga-muga bersahun ing kabeh Allah sapa Gusti Allah taala kalian maulur sapa Allah lafat hadza iku jumlah doaiyatun kang bangsa doa an akmala arep yen to nganggit to gawe nganggit sapa ingsun mukhtasaran ing ringkasan wa kang utahe mukhtasar mak iku perkara kala kang sithik apa lagu apa labate ma wa kaburalan akeh maknahu apa maknane ma fil fikih ing dalam masalah fikih wa utahe al fikih wa utahe al fikih iku lugotan ing dalam bahasa al fahmu iku paham ya oke secara bahasa paham wastilahanan ing dalam cara istilahe al ilmu iku ilmu bil ahkam kelawan pira-pira hukum sifatnya ahkam asyariyah kang bangsa syariat al amaliyah kang bangsa amal al muktasab kang disuprih kang diusahani al muktasab kang disuprih min abillatia saking pira-pira dalile ahkam asyariyah min adillatia saking pira-pira dalile ahkam asyariyah at-tafsiliyati kang detail kang rinci at-tafsiliyati kang detail alamat dari imam ing atase madzhab imam al-ma'ruf kang agung al-mustahid nasir sunnah wong kang lung sunnah wadi nilan agama. Nah, Imam Syafi'i ya sebutannya juga nasirus sunnah ya. Nasirus sunnah itu adalah penolong hadis. Maka ketika Syalbani mengklaim dirinya nasirus sunnah itu malah rancu atau lucu ya. Banyak dia ini mentahkek dan mentakfir hadis tapi tidak kelasnya atau tidak levelnya di Syekh Nabrani itu ya.
yang ada di beberapa YouTube atau beberapa TV, di channel-channel yang bertebaran di TV parabola ya, yang memenuhi jagat maya televisian. Alamat Imam Ma'ruf rupane Syekh Abi Abdillah Muhammad bin Idris bin Abbas bin Usman bin Syafi'i Asy-Syafi'i kang bangsa Syafi'i mazhabi. Ulida dilairake saka Syekh sing pengarang niki kitab niki mau Syekh Samsudin di Uzah lawan Uzah sanatahum sina ing dalem. Ulida dilairake saka Imam Syafi'i di Uzah sanatahum sina ing dalem tahun 50 wa mi'atin lan 100 wa matalan sedo sapa panjenenganipun Imam Syafi'i rahmatullahi utawi kawasane Allah alaihi iku tetep ing atase Syekh Imam Syafi'i wa ridwani lan ridane Allah yaumal Jum'ati ing dalam dina Jumat salhor Rajabin ing pertengahan Rajab. Jadi pas iki pertengahan Rajab tanggal 12 sanat arba'in tahun 4 wa mi'ata ini ngoten nggih, wa mi'ata ini lan 200 wa sofalan nyifati sofal musannifu sapa musannif mukhtasarahu ing ringkesane saha ing kitab mukhtasaring musannif bi ausafin kelawan pira-pira kitab minha iku setengah saking ausaf anau sak temene ikilah kitab fi qoyatil ihtisari ing dalem katoke ringkes wa nihayatil ijazilan katoke singkat. Ijaz itu singkat tapi padat, itu ijaz ya. Maksud maksud bulat itu kabawon ya. Bulat kata-kata ini ijaz, singkat padat itu ijaz. Wal ghayatu wan nihayah utawi lafadz ghayah wan nihayah iku mutaqarribani, iku parek-parekan karo sinonim. Wa kadzalan iku kaya mengkono-mengkono keterangan al-ihtisar utawi ringkesan wal ijaz lan lafadz ijaz wa minha lan iku setengah saking ausaf yen ana sak temne kitab yuqarribu iku markake apa ikhlas kitab alal muta'allimi ing atase wong kang lagi belajar topik sinau li furu'il fikih marang pira-pira cabang fikih gampangake to marakake darsahu ing belajar ikilah kitab weselulan gampangake apa kitab alal mutadi ing atase wong kang pemula alal mutadi ing atase wong kang kawitan pemula hafizah muga-muga jaga sapa Allahu ing ikhlas musannaf istighsarahu ing kitab ringkesane musannaf ala dhahril qalbi ing atase jagane ati liman marang wong yang bukan temen sapa siman fi mukhtasarin ing dalem ngapalake ikilah mukhtasar fil fikih ing dalem fikih. Kalian yang punya keinginan untuk menghafalkan didoakan agar mudah untuk menghafalkan. Di wasa'alalan nuwun mi ing ingsun aidan kalimane sapa badul asdiqoi sapa sebagane pira-pira kanca an akrar nyentong ngakake sapa ingsun fi ing dalem mukhtasar mukhtasar minat taksimati saking kira-kira pembagian lil ahkami marang kira-kira hukum al-fikiyati kampung sapike wa manan wong hasara kang ngringkes sapa man ayat-ayat tegese maleri itu melanggiri sapa man al-fisola ing kira-kira tingkah al-wajibata kang wajib ilman dibatalan sunat wa rohma lan liyane al-wajib lan juga fa ajabtu mongko jawab sapa ingsun bu'in ba'd ila suali marang permintaane ba'd bidzalika ing dalem kono-kono soal tolikan hale wong kang nubrih litawabi ing litawabi marang ganjaran minallahi saking Gusti Allah taala halim maulur sapa Allah nyuwun jazaan ing piwales Allah
tasnifi hadzal mukhtasari ing atase ngangget ikilah ringkesan atau manuskrip ragiban halim kang demen ilallah marang Allah subhanahu mau suci Allah wa ta'ala lan nuwur sapa Allah fil i'anati ing dalem nulung min fadli saking kanugrahane Allah ala tamami hadzal mukhtasari ing atase nyempurnakake ikilah ringkesan atau mukhtasar wa fit taufiqi lan ing dalem pertolongan liswabi marang kebenaran wa utai sawab iku bidul khata'i biswali'e luput innahu sak temene Allah taala halim walu subun sapa Allah innahu sak temene Allah taala halim walu sapa Allah alama ing atase barang ya sa'u kang kersa sapa Allah ayu itu tegese kersa sapa Allah iku qadirun iku gampang utawa mampu qadirun iku kuwasa ai qadirun iku tegese zat kang mampu Allah itu akan mudah sekali kalau sudah berkehendak. Ya, ini banyak contoh cerita tapi mungkin bisa saya berikutnya karena sudah malam ya. Wa ibadilan itu kelawan kira-kira kawulane Allah latifun utai lembut welas khabirun tur waswadun di ahwali ibadi kelawan kira-kira tingkai kawulane Allah wal awal utawi kang pertama iku muktabasun jumbuh min qauli ta'ala min qauli saking dawuh Allah ta'ala min qauli saking dawuh Allah ta'ala halim maulud Allah Allah utawi Allah iku latifun welas lembut ibadihi kelawan pira-pira kawulane Allah dan ini mumpung ada salah satu asma Allah yaitu Latif silakan diamalkan paling tidak ya 129 syukur kalau mempunyai hajat besar ya Latif diamalkan 1000 nah insya Allah diwujudkan kalau tidak dikasih pasti Allah mempunyai rencana lain yang tentu yang sudah itu pasti dikabulkan ya. Kalau orang menuntut aku Allah mempunyai rencana yang terbaik dan mungkin belum saatnya atau waktunya tunggu nanti kejutan dari Allah bahkan melebihi ini jelas nak sing kanggo tua-tua ya 190 yo gampang nulis rezeki wae wasani utawi kang kaping pindho iku min kauli iku saking dawuh Allah wa utawi Allah iku al-hakim iku datang wa utawi Allah al-hakim iku datang hakim al-khabir tentang bodoh al-hakim iku datang wicaksana al-khabir tur datang waspada wal latif utawi lafat latif wal khabir lan lafat al-khabir iku ismani iku asma karone sing ismau min asma'i saking pira-pira asmane Allah taala halim maulur sapa Allah wa ma'nal awwali utai makna kang pertama iku al-alam bidako ikil umuri kelawan lembut-lembute pira-pira perkara bidako ikil umuri kelawan lembut-lembute pira-pira perkara wa mustalatihalan angel-angele umur wa lakulan diucapake apa ngene aidon bi makna rafiq kelawan maknane rafiq dihin kelawan ibad rafiq dan latif itu meh podo atau sinonim juga rafiq juga maknane welas asih Allahumma qawtai Allah taala halim wa sapa Allah iku alimun iku mudan ini ibadi kelawan kira-kira kawulane Allah wa bi mawadhi hawaijihim lan ngerti panggonane kebutuhane pira-pira ibad rafiqun terwelas bihin kelawan ibad wa makna sani utai manane kang kaping pindho iku qaribun iku parek min makna awali tinimbang makna sing pertama wa yuqalu lan diucapake apa ngene Ubirtu asai'a ahbaruhu Ubirtu diceritani atau dihabari sampai ingsun asai'a yang suci-suci Ai ubiru tegese diceritani sampai ingsun wensek Pana mengkau utawi ingsun dikelawan seiku khabirun wis ngerti atau khabirun wis waspada Ai ali tegese mudan ini
Qala dawu sapa al-musannif sapa Mbah Musannif rahimahukum melasi ing musannif sapa Allah Gusti Allah taala kalimah dhuwur sapa Allah kitab akam toharo utawi kita berangkat toharo wallahu a'lam. Jadi saya mungkin itu yang hanya bisa saya sampaikan dari segi terkait dan keterangan. Nanti bisa kita review ya, kita lihat ulang ya dengan slogan yang mungkin sudah disimak oleh para sahabat dan para ustadz. Bila itu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.